Senior Citizen residents on the presidential Itub e estate Abeokuta Ogun State have kick against the decision of former President Olusegun Obasanjo to donate his former residence on the state for use as an isolation centre for suspected COVID-19 patients Obasanjo had on Friday in a statement by his media aide Kehinde Akinyemi announced the donation of his thirty-two room house. on the estate to the Ogun State government for use as an isolation center saying it was its contribution to the fight against the deadly viral disease but senior residents on the estate said they were not comfortable having a covid-19 isolation center in their neighborhood they believed the isolation center would expose them to the risk of contracting the highly communicable disease particularly given the vulnerability of old people The disease, to the disease? speaking with her correspondent on the telephone on sunday one of the senior citizens said they had already penned a save-as-so letter on the situation and, with, and would deliver it to govnor dakpo abionu of ogun state this week the senior citizen disclosed that the sos letter was written by the presidential heatup residents association and signed by five elders exprimate church of nigeria anglican communion dr peter akiola industrialist chief olatunde abudu chief babatunde oke chief yenka kufule and alhaji muftau adegbenro. E added. We read it in the newspaper with rude shock and disbelief that the former president has donated his former residents located at the. Presidential Top estate in Abuja to be used as isolation center for victims of the dreaded coronavirus disease. While we thank the former president for his pat patriotic and philanthropic gesture, the purpose of this gift at this point in time is utterly reprehensible and therefore unacceptable. As elders, we have discussed and we have made our decision known in the letter which shall be delivered to the office of his Excellency, the Governor of Ugun State, Prince Dakbo Abiodun as soon as possible. There is no doubt that sitting such citing such an isolation centre in a residential estate is highly inimical and indeed a threat to the health of residents, many of whom are old people, who are more vulnerable to the attack of the dreaded pandemic. should the government accept this gift of the intended purpose would it not be a, a wiffle invitation to the untimely days <laughs> of oh my goodness of the aged in this community for instance baba olatunde abudu is well over ninety-one years old and most of us are in our late and early 70s the elder explained that aged old residents of the presidential hitup estate had confidence that the governor would come to their aid he said we sincerely appreciate the various steps being taken hmm, by the governor to curte the spread of covid nineteen and we also pray for the quick recovery of the victims across the nation as well as a permanent, permanent stop to this deadly virus. we have no doubt that govnor dakpo abiodun will save her soul from this donation from di former president well in my opinion i think uh, this uh, people dey really have a, they have points of course they have points and you know, judging from the fact that elderly people are you know, are the most vulnerable and most especially maybe some of them have a underlying sickness i think maybe the best thing he would have you know, uh, written to obasanjo himself but maybe they believe that since uh, obasanjo has given it out and for him to say oh i didn't give it out again maybe that's why they wrote to the governor of the state that they are not gonna accept that so who is gonna who is gonna who has the power to say oh the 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 building will not be used is it obasanjo or the uh, the governor because in this case i don't just understand so but let's hear what people are saying and let's hear what you are going to be saying about this whole thing because it's really funny when they uh, when they said uh, because they don't want they don't want to die now because it's it's going to introduce them or it will it will affect them because in the same building they have this older oh, people there it's going to affect them so it's re, it's not something that anybody will want to joke joke with uh, uh, someone says age seventy and ninety years hmm. Life is sweet if there's a cash obasanjo thank you for the donations please if there's any other means for the tearful giver do not hesitate nigerians need you more than you are expected that's what somebody say there i don't know why some someone above seventy years of age is afraid of death ah uh -uh. why is this person talking like this fearing death at seventy years old is <laughs> is cowards ah uh, this baba yabo notes if he give them money they will chop the money hmm. that is why he donated building for them. they cannot eat house or share within them they will reject it if it is money they will not reject it. baba dey see his people he trained them he, know, he knows them very well his boys sey dem be thief uh, all the people he trained. i don understand o what dis person be saying some say the elders are right yes baba should give another property e has many its not the government that is rejecte the gift its the elders that reside where the gift the house is located at are complaining it will expose them to the deadly pandemic corona. of course they really have point they, uh, uh, you know without their submission some say meaning he was once a thief according to what the spanish saying that uh, their baba would not give them money because e knows his he knows his boys mm. some say sixteen billion dollars nigeria money who is a thief the same person that said theres nothing like coronavirus is now donating uh, his house for isolation isolation baba is confused and someone says and someone is laughing try and follow issues thoroughly someone say true talk baba cannot eat his cake and want to have it again he should go and sit down didi actually said so thats a different. Uh, Bogey material is a different question, but in the first place, because Baba was asking a question that, even up till now, we don't know the name of the of the Italian man when it first broke out. Nobody knows the name of the Italian man. Nobody uh, uh, saw his picture and what have you. And that was why, because he knows, of course, he knows uh, what could could have happened. Of course, he has been there before, so. he was asking and a lot of people have been asking the same question a lot of people ask the same question so it's not it's not only baba yabo so because as soon as most of our politicians uh, you know got infected they came out and say oh this and that oh i got infected and they made it and now they announced it and they started announcing even the man the man that died you know as a result of this coronavirus just like a ncdc told us they immediately they posted the man's name they told us everything about him i don't know where because that man. ah, uh, he's a foreigner because the Italian man is a foreigner, or he has told them not to do that, maybe, but at least the the government would have said, Oh, this is the reason why we are not doing this because of XYZ. People will see, understand, but they didn't say anything. So, what do you expect Baba Yabo to say? And everybody, you know, said the same thing. People were asking questions that ah, ah, this man, that uh, the, the Italian man, can what is his name? And what, where is his picture? But when it came to our people, they started. you know exposing their name you know releasing the information about them so that's just the way i see it okay coming back to what uh, people are saying concerning what the elders have said to the governor of ogun state that they should not, he should not accept the gift someone said the governor should agree with them as they all may die of fear of coronavirus without being infected that's good point um mm, i am in support of this kind of gesture from obj it really had to please everybody as a matter of fact the. Other isolation centers that are located elsewhere in the country are equally located in other people's neighborhood. Why not in that one? Uh, a pity, a pity indeed. A pity indeed. Yeah, Nigerians don't let us be ingrates. He doesn't. If he doesn't do anything, you will call him bad leader. So it's very hard to satisfy human beings. Ah, uh, what is senior and who is junior? Who is senior and who is junior? This guy should be happy that COVID. niternity isolation centre is located in their neighbourhood the facility is sure going to be fitted with all modern facility equipment to handle the pandemic they should be thankful obj for its kind gestures the virus is not airborne so this one. Uh, Old people need to be sensitized, sensitized that there is no need to fear except if they are planning to go and work in the isolation center themselves. <laughs> oh my goodness. And someone says, please send some, someone to go and talk to the elders that the COVID-19 is not airborne. They should allow government to use the house. But if they still refuse, let government cancel the plans as they will start to die off. Thinking and BP related sickness, we start to catch them one on one. You know, one by one. Yeah, somebody saying that, uh, you know, they should try and do something and cancel them. But if they still refuse, because because you know, like they always say, they say the panic alone is causing a lot of uh, uh, damage. And maybe you don't have the the virus, and you just be thinking if there's any if anything happens, so you just like you'll be like see Naimo you'll be like say Naimo you know. and because they are elderly so they just have to look at everything holistically and a lot of people have really given good suggestions that is not really airborne they need to really sensitize them and tell them unless they are gonna be working in that isolation centre that is when they are gonna maybe they might be infected so guys what do you think leave your comments below and lets have your own take concerning this.